Теләһәң ҡош булырһың, теләһәң ҡыҙ булырһың. Улар һине хурлаһа, теләгәнеңде бирмәһә, шул саҡ һине яҡлармын, үҙ илеңә илтермен. Урал шулай тигән ти, ҡыҙ ҙа быға күнгән ти. Яҡшылығын Уралдың тел төбөнән белгән ти. Дейеү нисек белмәне, киткәнеңде күрмәне. Тиеп Һомай Айһылыуға аптыраулы һүҙ ҡушҡас, Айһылыу шунда һиҙгән ти, апаһының яңылыш уйлағанын белгән ти. Дейеүҙәрҙең үҙенең ҡасып күлдә ятҡанын, Урал барып шул күлдән уны эҙләп тапҡанын барын теҙеп һөйләгән, атаһының һарайынан уны берәү белмәгән. Айһылыуҙың ҡайтҡанын, дейеүҙәрҙән ҡасҡанын берәүгә лә әйтмәгеҙ, хәҙергә сер тотоғоҙ. Дейеү белһә, яу асыр, һис уйламаҫ, ил баҫыр. Айһылыу ҙа йонсоған, күп ҡайғынан борсолған, әсәһен дә һағынған. Айға барһын ҡунаҡҡа, Байман тапһын аулаҡта. Иң бәхетле бер булып, мин оҙатып ҡалғайным, Йәнеңә килеп етмәнем, ни әйтерен белмәнем. Инде хәҙер нишләйем, һиндәй батыр табалмам, Батырға әсә булалмам, Аҡбуҙатың Булатҡа батыр һайлап бирәлмам, Ҡош көйөнә ҡалырмын.